foleni male. Assalamualaikum. Adugaduge namaki vail. Adugadu usharade mi duniyaye takammage lipifaveye mi roimakum duniyaye terroimakum nimigendeye mi tuaka tayarwa lipifama shawa duake mi duniyaye takammage lipifaveye mir Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kasira wakutekke fi mehmanake naturekura insanake wakutafure gendanje wakutamma foshi pananje Kastak koşalikon ada tatura sala numamanje imtihane tayyaki ajave topala mi hekke bakutenengeye fila walu hodama mi vesayatun dueke wedunaka vi havis. Jazakallah khairan. Foleni male.